Ang tan pen kivang atum karbiang long along ason hemalong meri hing kaselam khangdun si karbiang long along kedo vek atum ansi lahayasai kedo antami kachuklem edjephan arpu mate kabor iponsi aruni phai ingora ke thomani diphu club along All India Electrician Association Karbiang Long District Committee ke sengpon Labangso Association Sing se aprang klim somara tumapan arjan kihi kachipate padukpon. Laso pen det pen mai ingni ponsi All India Electrician Association Karbiang Long District Committee ke sengpon mai long kachetong dun atum chedon sarpen All India Electrician Association Karbiang Long District Committee aprang ke japon linjia phan maipu khorsing singnar dun maipu Bikram Singh Be Kongchun Bang Bidor Singh Hansi Rap Chunbang Biju Thapa Lapen Bidisar Electro Be Apan India Private Limited Atum Apan Arpu Pekpong Labangso Association along Klembang Pido Anta ke klem ke dam nang ji aputhak che than chimum padupon thulo Lapen Karbiang long along ta hem ke the kang tui dovik tanglo Bonta lahaya hem ke the akang tui along anta ang tan pen kivang atum ansi meri hing anta selam et si karbiang long pen lak atangka pon etlo la silahai ang tan pen kivang meri hing ka selam atum aphan khangdun si lada karbiang long along ke dovik atum ansi meri hing ka selam thek ji aphan si labangso association sengpon nangkoklo lasi karbiang long along ke do riso jang atum meri hing ka selam aputhak ITI pen ke Charlie Dun Tang atum labangso association along ke claim ke dam rapeji upon All India Electrician Association Karbiang Long District Committee Maipu Khorsing Singnar pen kachuningri padokpon Association sengponang ko bangke la puhinlo je non nilitum electrician atum ke claim dam long kisuman long ketiku theklong piklo je kisuman dum bang hong pen Ibang atum sinang claim dari ase locality ni tum thangta chuklemi phan award sai long dari la sinon ni tum bangke no ke pini pen ke electrician association form elo la si laso form that kono ni tum laso pen next tena pina big kono so te ni tum step bang deng pon po je local kali makalang ma tangke license doma be ma mane ni tum bang non bang verified ko pini pen bangke ni tum hin pen association form elo association 2C any electrical work in Karbiang Long Mane Karbiang long along na hok le electrical work le akam do kusame nilitum ba association tan sin nilitum langpon po ba nitum hin tan si claim pon long nangi kusin nilitum hin tan bage check and balance do pon po kusi nalitum hanang na pachim News Report Karbiang Long Live